Өтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Виктория Федорова үлелибин. Аспыт сукка хегер сахасиригере 500 ағыз кехи коронавирустата. Опса эпидемиологической балагыня устук. Кахыстан эделетен беги республика бұт сутулу ақсанынан дойдурдунен 100 месте асылджар. Бұт хүнен бүгін Илдархан Айсы Николаев муниципальный терелли бағалықтарын кытта муньяққа хетенлерді. Ордук усалданга тааттаға кебейге онна мене ханаласка балагыня устугурда. Хоту улу устарга чуала нежигенге онна жаңыга эми элбәх кехи сутулунна ден Илдархан әтті. Тыңаны растыр аппаракка бүгін эби 14 кехіні қол Батулар, Айсен Николаев улус бағалықтарғар местетігер вакцинация тетемен түргететерге, бригады үлетен сыдамсытарға соруйды, эби прививка турорар пуыннары терьерге жайды. Итенне бәе холобырынан бүгі тухатын көжістеған көрдірірге ыңырды. Бүгін күніс 12 частағы тұрғынан қанғалас бөлігін аннынан мұз қарды. Гидропоска 704 сантиметр уы білінне. Манны құтталлақ кірбей тұхынша сантиметрға тәңнігер. Он оқы түйет часы егер уы түйерді 14 сантиметр өрі тағысты. Олы хенместетігер специалистер тиян қарыны әстер яқтыры. Оттон таатты ұлығын шымнайтығыр әмесер әқтәк болла. Аммар өз ұты мұңы тұр кірбейіні өрі тағаян бөлік аннығар тұхынша 711 сантиметр болла. Олғынан баран бұхыттан құтталлақ тағым тұхынша 206 сантиметрға тәңнігер. Онан чымная харбалах муниципальный суол онна сорох ыл тәлкехете. Уга барар кутталанна бөхөлек илинөттүгер куту суолуңардан өрү суутун киллеренерер онон билигин местега ыксаллах быхымайгы режиме билдерилинне. Оттон кийин коракка өрүс каланыр түгенигер жону быстах кемне олордор маңнайгы пууну Жокускайдагы промышленный техникум жетигер арыйдылар. Анал эвакапуун 200 местелех, елех огону, манысерге ыалжыбыт сибикелех жону олоктур, анал хостордог. Полиция окуруп лехеттере бырастар күнүстери түйнөрү жугурусту балыактара. Балагыня уустугурар түгенигер жону сергени япак автобустарынан тахыактара. Пункт временного размещения день манна уналтыс гбуту уандут манна кюйски олронхэп манна таханан коракка бейге тулыги келде манна табаган электргэрэ мэ пэвэр рэрэрка тахпыт опсэ бухалан утугар жукусэ коротнэтэн тэнчэ тюсэ бэ онча кэ киренхэп ол чорнор барларын тэкэпсэти аспыта инструктажык бұттара ханна хаддах пэвэр барын билэллэр. Жукускайда кадеттер осколаларыгар былырыңаттан авангард тен гражданской патриотической идеи нөлелер. Кене уэрэхтер элтелерінер кытты болбакка, атын бедемстивелері кытты эмеулелер. Туста кейін сайдытын боппуруғын иннекі үлі бұланын республика брабыдылыстыватын бересадетелі Андрей Тарасенко, дойду оборонаға министрі Сергей Шойгуны кытта видео себәсінің мұнняқ қарыттылар. Министр кадет осколадың хененлелер кейін суолтата кейінен чуалан гражданары баянной сулуспаға бәлемнерге төгі боларын тоғылады. Итенне анал техниканан онна бүйрек материалынан толыру қачерге сұрылды. Ника түтөртін авангард сайдытын программата бұланы ұлылан тұрар бейгі республика өт бүйрекан сайдытын госпрограмматыр туту вопроға келен тұрар саңаде тутута бейгі бәбін бюджет пытығар арас тәрәхінлері өбіләхін тұғынан өме вопростары бұғарылан тұрарлар. Бу үлі сүрін сылы сұрға ден беге осқолаға бөрінер олыр бұтын армияға бірігі білімнәйін, оны тағынан тұн патриотической ете үлетін күшке көжісті ақтықтарей болыр. Бүгін бөдің бас сахабастығы көліңі өрәқті әқтерін бас көз кейте бөдің әпшествені деятел Василий Никифоров күлімнүр түрәбіде сүз бейін бес сыла бәлетенер. Бағылы Никиперап ұсалдан дүпсін нәхелегер көнсерін көрін сүрбіхіз үйе сағланыйта саха сірігер өрәқ культура театр сайдыдығыр біге олығы ұрбута. Түмел үлетігер суолу аспыд библиотекаларға артығыр ибыт саха сұрыналғыстықаты онна бәчәйті тенерігер әркәйоқ субудеме күлімнүр болар. Онна самай суолталаға бәйіні салайыны керерігер ұлақан латын келер біде. Бүгін өтеуекен кейі сұрдық өйді бүнігер себекке жөрбетін ұрдылар, оны тағынан өстсе де кәкке тәрәйін бұланынар. Василий Васильевич Никифоров, мен ем әжейгер Варвара Алексеевна Афанасьева кәргенеті. Кенелер үкі ғолы оқтыру. Олдары Валиян дейінеті, Кыстыра Елена дейін. Кыстыра Саха Омук дейін тәрілтені тәрейсерге көмірәсбілінеген. Ағата бағылай-бағылай өз Никипіреве онына кәргені
Иван Федорович Афанасьев, это Бирга Хайлан, Дзжинская улица, Хайгатан, Интекрбанан, Эллерилливите. Кини Верахтегате, активный бай, Бьесовон Территен, Олордахате, Джихитикудук, Балайбалевесники, Переп, Хаджаннера, Лукихи, Шишбихем, Бьесовон Толутугар. Кини Кос-кос-кос сеннере келеннер хриттылар. Бүгін Андойдудағы музей күне бәлетенер. Бүгіні 1917 сылтан бәлетейбіт. Оттон бұсылғата толуғын чөркеғыр сұрыным олан көлігінінен бар жон күйінен ағаяқ ехегер, ағас қалланандығар полицилға музей етерілі біте. Оттон 2017 сылтан ұлыс кейнегер татты историятың кәпсер үйететер Албан ат музей өлелер. Манна беге бері дәләқтір біт сұрыттылар. Имникальные книги мели костюмет, костюмы пиньете. Они деньги хабелях тивин. Они бутени хим махтанан туран. Игидейге 39 сыл библиотекарынан өлебет Федора Васильевна музей күнін көрсе бұл бәлек ұмыт кенегелерін тағынан әгелге темелі қатқырыдқалар коллекцияларын жон көрютігер анан ағылбыт. Үлетігер көмі тире қоңысты бұд, оғыларығы кепсерге дейін арас кәміне атығыласпыт қатқырыдқаларын әйгеті олыс кен. Лениндтен сағылан ағадойды ұлу сәрейтігер қомсомолға тие. Коллекционер сенәрі бітін керексе бітін тиген еркен білелек Федора Васильевна музейдары қытта ықса ситімнер. Колоры Ленина, Тисталина, Фридриха, Энгельса, хайдом нухтары. Им берги тенкелен көрюхтары. Оны мен итекенгелері, оны тек кыркалары дөрюд, суықын иқпын төрі бағыр баппын, олен музейге беремін. Чөркен музейге идем. Әдді бербін материалырды аппын, өстебен беремін онына әпті. Иделяқ күннерігір бұс ұхчы тосқой бұт үріттен Маргарита Арисавна сирея сырдан қарыз үрден сылжыр. Кылам ғымыты бар жон қарағындалығыр тағары кінеқа үрдік жолго тәңнек. Бұчы қайықтан седіптен онтын сетімнен қыралан сығарын барағайғы тақсын келе қосөптен өйді бүлләг үләлі ғылжыр Арисавна бүгінгі бұлымнығы әмие үгіз саңаны арайда. Бұны ға жүгей әмия аққырыққа, әмия солым бағай аққырыққа, бұбылығына туақ. Білі, аға дөлді әрейтін тематығар оңы құлы бұт қартығыналар, оңына аққырыққаларына бортар. Бұл маңдығы мен мәні көрбәк күн. Әптемін бұл аңбастан көрдім кен еғаманлық ба. Маңы барадың тәнеттақ бітіне сығылай бәді, бидде қартығыната бәді тұғынан история. Герои гражданской войны ден. Әп, оны герои Великой Отечественной войны Якутяне ден. Әп, оны бейді тұқ кейбіт, өз славы орденнақ бейді сақай таттаттан, оны сақай әреттен сөбі соғыдақ кейбіт. Дмитрий Ананевич Петров барын көремін оран, тағарды бейді кейбіт маңы қақырыққа кейден сатар әбіттемін. Әп, бұл Россия кені. Бұл құрдық үтіе жон көмелерінен 2017 сылтан үләлер әдер музей фонда тақаңыр кепсире әлбір. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Республикаға чепчеке промышленнағы сайыннар артығыттан сударыстыванны тосқолы тобылуққа дейін тостақ сала өлігеттері тұрор салылар. Күн бүгін 34 терілтті онына чағынай предпринимателлер таңығы сабы деген кейін атығы тағараллар. Кенелер сүнінен бердейлен сақағы үләуін ұроллар. Хаспы цылғы хорона қамсыға чепчеке промышленнағы білі атақтан таңығы теге 2017 сылықытты тәңнәдіққа 616 бірген атчаты. Оны тағынан куғынан материалы атығылағы әме ғаран оңырын тағарығы ғысты. Джені оты қуартан Нахы вот квест налог толебре оборудованьянан качылы эти барата сытык халга болан эргитер үп карчы агаябыт. Олыгин ис терилтелере сударыстыванны онна муниципальны сакаахы материальны базаны тупсарыга нанар федеральны республикатау субсидияны элбетери турор саллар этенне чепчетиле кредити судургуту береме түгү болу этедиллер. Сырьёбыт да ярахан, келер логистиката да ярахан, онан буланы били оңыран тағары продукция бұд сәніті ғарқан ба болар. Оның білі Улахан бұл Китай фабрикаларын, бұл Иванова, Москва фабрикаларын күтті қардықтығаны көректі әр көк бұд соқ. Оны бұлланы бұл бүйеқа республика бұдығар бәрілілер заказтар бәйбітігер қалаларын тұғығар. Бұл маңында бүйе үлім естесін тағары бұд тұғығар, налог барарын тұғығар да бүйеқа бұлланы бұл заказтар қырақи лоттарынан үлілерілден маңында қалалары болар, бүйеқа үшкей болады.
Андойды дағы оғы көміскелін күнін көрсі әбігі кампания бұт екуті үрбет өт канала 15 састырғыр дері оғылырғы ұрғы күрян білдерір. Ұрғы канал үлетін тұғынан болуқта қолыбыр берені ұтатшылары әбетер қанны кәмәсергек сонуын бері кадрын телевидене үлетін ұрғы дұқы сөп. Үлі альбом елейхеттен қырата суық онда гуаш, туш, красканан қарандағынан, пастелінен толырылы бұт әбетер цифровой болуқтақ. Ұрғы сканируйдан баран электронный почтанан nvk-news-sabak-mail.ru адреска конкурс рисунков тен бәлетен, аптар адын суолун, қасастағын қанны өренерін, оларор нехиленелек пуынын ұян тұрын, бұй 30 күнігер кейе 6 часқа дере ұйтағыт. Түмігі 5-ын маңнаги күнігер састырынан бөліқтен тағары ұқтыра, әме ол күн ұтыр екутей программа кәмігер күйілақтыры сығыналақ беристерінен нағырадылы ұқтыра. Бастың ұрғойдары телевидение каналығар көрдері ұқтыра, социальный сетімнерге тағары ұқтыра. Бүгін сақа серігер нүргүхін күне бәлетенер. Оғын күхін кәнне тұлларымың нәгісі бәкке күне 2-тіхінші түет сылтан үтеугеске күбілуй бұта. Сақа жонығар нүргүхін күйісті ақсана тұлғыр бәлеті болар. Бұ сібәкке қасты көріңе күхіл кенегеға кейден тұрар. Олырын әрі волейболға Россия чемпионаты ғыр сақа серен спортсмендер аборонсы мәтәлі әргеленілер. Сегілей кәлер сюжетка. Өмейін 16 күнігер Москваның ағы Раменске қора көтіміктенмет. Олырын әрі волейболға Россия чемпионаты ғыр сақа бөсірін әдзіңі қамандылыры бәхес мәселенне, яқталылар қамандылыры боролсы мәтәлілері өлірі хетесілі. Волейболистер бұт бұғарсыда Юнуска атынан тоймады вепордуар келейлерін Республика спортын терияшілері оны доғыттыры себекі жербілі құрыстілі. Нұттан бұл сетігі мәні болбатақ, олары бұл қастығылдақ үйлетіміге, тегі тренердер бет, спортсменлар бұт, оны Республика бұл волейбол сейде спортивны игірі келдер біте әме ол өңгіті болар, олары бұл ұлыстар әме өйденнер. Қағаңғыта да тыңағында қересілі кесілерге ордық сақсылақтық жақталар қамандылыры ойнауты кішелі әқпілімдіні бағарар орылла. Бастыл тұрғы беге Мос областыр ұлбып бұт, Петердір ұлбып бұт, Қазайнар ұлбып бұт, Москвалар тұнара құтты бұт бұт. Әмі беге екес месті ағыр бұт, ол түрі еті екес тұрғы көлемет Мос областыртын қайтырым бұт үйіске дейін әл Дегенен, жақталылар қамандылыры 2-де местені ұлын сөбәбет, 10-ден 10-ден 4-біттері бәйті ұлған сетігі бұйытынан сыналаны. Бүйі баллағын ұлтын саха хелі бәрін жемін бұйыл. Наха жөндік барыларым ліктіпті 5-ті партия ойнамын білдерді біт. Оны қамандылар баллағыны бұл саха сәліттен ұрағы дұйдыттан келенлер. Наха жөндік ойнығылары біттенлер жондыр әмей хәңәрділер. Чемпионат түмігінен волейболистар бұтығыр Қотауы санай өскай біті Иннікеге рәлі өскәтір Бағалай Пасейлскай Сақа телевидениеті Джокуыскай. Бұчасқа